Alum kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi ta jĕ khăp hăng ƀu eng. Met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, ih ƀuh laih kơ tơlơi rŭng răng djăp čar kwar ră anai. Met wa ayŏng amai adơi, ih ƀuh laih mơ̆ng tŏ President Donald Trump ñu tơgŭ đĭ laih anŭn hmâo ngă khua laih anŭn ngă tổng thống kơ čar Mi. Laih hiư̆m pă mơ̆ng kơ tơlơi ñu mă bruă laih anŭn djăp mơta ră mơnơ̆ng laih anŭn ča kơtang jai, laih anŭn ča kơ tơlơi rŭng răng ča prŏng hloh jai. Tui met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng, tui ih ƀuh laih anŭn lăm hơdră gah ASEAN, gah châu Âu, wơ̆t hăng gah châu Mi, ƀiădah anŭn ča gah châu Phi, laih lu mơta črăn kơ tơlơi truh, laih anŭn kiăng hăng tơlơi rŭng răng blŏng bơngăt biă mă met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ hiư̆m pă kơ tơlơi anŭn, yua dah tơbiă khua kơtang. Laih khua kơtang anŭn hiư̆m pă met wa ayŏng amai adơi, ih ƀuh laih lu kơ tơlơi ră anai. Tơlơi blŏng bơngăt ngot ning kơ djăp čar laih prăp met, laih pran jua kiăng nao kơ tơlơi blah ngă. Anŭn mơ̆n, hơdơr glaĭ khua anai či kơdŏng khua adih. Met wa ih ƀuh laih kơ tơlơi khua ƀiădah anŭn gah ană tổng thống Ukraine, ƀiădah anŭn Ukraina. Laih hăng ƀiădah anŭn Nga ñu hmâo mă tơlơi blah ngă anŭn. Tơlơi blah ngă anŭn hiư̆m pă ră anai met wa ayŏng amai adơi. Laih anŭn tơlơi rŭng răng biă mă mơ̆n. Laih mơ̆ng kơ President Donald Trump ñu đĭ. Ñu đĭ ră anai ñu kiăng ngă hiư̆m pă, kiăng pơjưh lui kơ tơlơi blah ngă anŭn met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi tŏ tui tĭt blah ngă. Ƀiădah djơ̆ đơđa djơ̆ pơ ASEAN ta, ƀiădah đơđa djơ̆ pơ ană châu Âu, ƀiădah anŭn pơ châu Úc, ƀiădah anŭn pơ châu Phi, ƀiădah anŭn châu Mi, yua ka ƀu truh met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi, laih anŭn ta či kiăng ƀuh, laih anŭn čar anai blah čar adih, laih čar khua adih kơdŏng glaĭ khua adih. Hăng rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng met wa ayŏng amai adơi, laih anŭn ASEAN ta ƀiădah anŭn pơ anăp adih či bŏp met wa ayŏng amai adơi. Tui kâo ƀuh laih anŭn tơlơi pơhiăp President Donald Trump ñu ră ruai. Laih wơ̆t hăng President Ukraina. Laih hăng wơ̆t hăng President Liên Xô. Ñu hmâo ră ruai lu kơ tơlơi rŭng răng brơi kơ ană ƀôn sang, laih anŭn hăng tơlơi kơtang kơhnâo, laih anŭn hmâo laih anŭn tơlơi phao kơtuang ñu kiăng ngă pơ anăp adih. Hiư̆m pă kơ tơlơi anŭn kiăng ta kiăng thâo hluh met wa ayŏng amai adơi. Ƀu hmâo phara met wa ayŏng amai adơi. Yua kơ tơlơi hơdră anŭn ta kiăng hmâo ƀuh laih. Samơ̆ hiư̆m pă ta kiăng hmư̆ hăng tơlơi anŭn rơđah dơ̆ng. Met wa ayŏng amai adơi pơ anăp adih kâo kiăng ră ruai. Laih anŭn bơni kơ ih hmâo krăp hmư̆.